di shaba theeletši ba motse community radio station ka dikgokaganyong tša leago balli ba rena ba bošegong ba lekgono ba ga bo magolo a rena šiba re ne le bona fa ntle le go senya sebaka magagešo ke a kgopela gore ba le go gore ba tlo tsogela ka molagae ba rie gore ba ngwadiše e sa le gone jwa le ka lebaka la gore go ka riagala gore ke tle ke be le maeto mola nakong ya bo 2 or 3 ke gone go tseba gore ke tlo bona batho ba bakae ge go kgonagala ke gone go tsoga e sa le forogo ke kgopela gore ba e le gore ba tseba gore ba tla ditshebeletsong go sasa kua gae ba tseba gore re a bereka ka taba ya difuthu re a bereka ka taba ya gore ba e leng gore ba nyaka go hlapa ba e leng gore ba tekwa gore gala ke ntšhi ba nago le maswanedi le mmele ya bona e loketšeng gore ba ka tsena ka gare ga sekapo ba batamele ke a kgopela gore magagešo motho mollo mongwe a tlang kua gae a tseba gore go na le treatment ya itšeang ya sepetlele o ska kry-a o ne le asthma o tlogetše pompo morago ka lebaka la gore o tlo re bakela mathata e tla gae o tlo o nyake thušo fela o tle o feleletše ka dilo ka mokana ga tšona ke a kgopela go bomme ba bagolo ba batlang kua gae nako ntšhi re kgona gore kua gae o kry-ile gore line ya rena e ya re go batša ke e telele and then o kry-ile gore batho ba bagolo šiba le mola ke a ba advise gore batho ba bagolo ge ba etla gae ba tle ba jele why ke re ba tle ba jele ba tlile go phetha ditaelo bokoko ba phela ka dipilisi bontši ba bona ge ba etla ka mola ba etla go phetha ba tlogela dipilisi ba tlogela dijo o kry-ile gore motho o šetša tekatekiša ke tlala e se bolwetši ke kgopela gore go tseba gore o tlo tla kua ga moremi go sasa o tlo phetha ditaelo tša mathata a go tshwenyang ka gare ga lapa o ne le ngwana o bolela le yena ga go kwe ngwana o ba mo eteletše pele ba mo sentše wa bona gore ngwana ka go padile ka yena ke maikarabelo a gago boele ka motswadi gore o thuše ngwana gago ge ngwana gago mongala o mongalla gore a tla thuše ke mang ge o tseba re ka gare ga lapa la gago dilo ga di loke a go ne nto e lokang ga dilo ga di sepele gabotse ke maikarabelo a gago boele ka motswadi mo re leetong re a sepela re phetha ditaelo re sepela a re phethe ditaelo re eme a o phethe ditaelo wa dula fase wa re go tla loka sa lo phetha ditaelo galekudu mengwaga go feta kua o re nna sa le ke phetha dilo tša ka di loke o ile go tlhapa ga tee o re dilo tša ka go a di loke monna o ile a dula 38 years sedibeng sa backside a nyaka gore fela dilo tša gage di loke so ge o nyaka gore dilo tša gago di loke tsogela furugo o tlo phethe ditaelolo tša gago di loke di be gabotse o swane le batho ba bangwe basebeletsi bo thoma go bereka ka 5 ya furugo ba tla be ba bešitše mello wa bona ditaelo tša bona di lokile magagešo consultation tša rena di tlo thoma ka 8 ka lebaka la re ke tlo ba le maeto ke a kgopela gore o ka buka gone jwale wa founela nomoro ya 071 398 1508 071 398 1508 or o ka founela 060 959 0303 060 959 0303 ene go bona o ka re ga o ba kry-e batho ba e le go gore ke re o ba founele ba kua gae founela nomoro e ya 071 414 5880 071 414 5880 bana ba sekolo before ba ya go ngwala trial re a kgopela gore batswadi ba bona ka di-weekend ge e le gore ba ne le nako ba batliše ke nako ya dipula re a tšhentšha ge re ntše re le gare re bereka metsi re bereka pele pula e kgolo etla ke nako gore ge o le motswadi o tlo tšea taelo ye e lego gore ke ya dipula o no fihla wa re moremi ke tlo tšea taelo ya dipula ge o ne bana ka gae o sa ba šireletše o le motswadi go ra gore wena o itekemišeditše gore se sengwe le se sengwe se sempe se se tlang fao o tlo tšea maikarabelo a sona a ke go leboge malome ka kapa a ba founele gae ba kry-e thušo re le gare re sa sekaseka tše dingwe tša gabo magolo ka mo ba gabo magolo ke a le dumediša le kae re gona malome ka kapa
balli ba rena ke bao ba tla titsebisha nna ke tseba magolo ka mola ke le thosane la ga borena ke tseba koko ka mo dikgaitsedi tše anke ke napa ke di bona kudu ka lebaka la gore re phela re le busy mo gongwe ka ga kua go e tla batho ba bantši anke ke ba bona le be le fela le tla go bona magolo lena alright yeah that's why ke re ke te tsebela bomme bale ya le ka dumediša motswadi Thobela ntate ka kapa le ntate Moremi thobela le batheeletši nna ke Christina Mahlaki ke ngwetši ya ga ke kana se ka la kwa ke baesetše le ge e le gore ke nyetšwe marakanya lo ga botse mara ke ngwetši re tlile mo ka sello re kgopela thušo a e sa le re tlhokofalela ke mma rena bolaki ya bute a rena ya ba tlhakatlhakano ka lapeng la gešo re sokotše ka ona mokgowe a wara ba ra tlwaela gore a re ne mma gore ena le ena a bute a timela o timetše morago ga mowe ra tsena ke malwetši ya ba mago ya ba ngwaga mathomo ka mo gae o tlhokofetše batho ba babedi ka ngwaga o motee gwa tlhokofala o mong ngwaga o latelelang gwa tlhokofala o mong ngwaga o fetileng re bolokile wa botlhano namile morago ga moo gwa re tsene ke lefofonyane ka mo gare ga lapa la gešo wa ba jwa bana ba gešo ba bane wa ebile o robetše ka lona wa šala ba bararo ba babedi ba ya thwasong o la ya kua o la ya kua batho bao ka moka ke bolela jwale ba gae re palela ko go ba goroša re no bona re ne le bona mo gae re palela ko go ba goroša le papa rena gabotse a re tsebe ga gabo re no tlholega re ne papa le mma papa e re mmotšiša ga gabo a re botša gore ga gabo ke line tše tša bopedi yena sale a tloga kgale e se ngwana a tloša ke motlhako a tloša ke motlhako kgaetšedi a rongwanešo ka gore wa sokola tšhaba a tšhaba nagana gore ka moso o tla boya a senke a boya a ba tlhakana le mma e re no ba re kwa polelo a gage a no nyaka batho fela ba mo nyalela mosadi jwale re kgopela go ya ga gabo go nyaka go tseba ga gabo a re ke a boifa bana ba ka ke tsebe gore ke tla leiša jwang jwale gone jwale re no bona e le gore re a sokola re šetše re tšhoga maloba mo re tlhagetše ke lego jwale šetše re tšhoga gore mahu a la se ka boa gape re reng ke re o kgopela thušo go bontate Moremi le bontate Kakapa mo gong ba ka re fa maele a mabotse ba re bontšha tsela mo re leng gona re tsebe pele le morago alright batho ba koko ba tshwenyang ke mafofonyane ke ba kae ka gae beile ba bane wo o robetše ka lona ya ba makgolo ya ba o mong jwale ra tšea gore bo makgolo mo gong ke badimo makgolo a ra wa nna tsela o ka re ai ke a inyaka ke tla ba ka ikere re bona bokagonenyana ba gage a re šupa go tla kene wa ntate Moremi ka re mara o tlo ya ga Moremi o patelela ke a ra ke tsebe go tla tseba Modimo ka gore a re ne kgaetšedi a re ne mma a re ne mang re šetše le wena be re le ba babedi kgone go šetše nna e ya kwagala ba ba tshwenyang ke mafofonyane go ntšwa le bakae
ko moteo gae mara o mongwe yena ke tsebe gore o fodile go ba fola le yena re no ba re o a re tshoša ke ba babedi kua gae batho ba mafofonyane ko kalafi ya bona ko gore ba tswa ka kua gae ba ye go alafiwa a ke re magolo le yena le re be le motshwenya lefofonyane a ke re o tswele o tlile ka mola o alafegile uale le bao ba leng ka mola gae ba tshwenyang ke mafofonyane ba swanetse ba tswa ka kua gae and then kore ba tswa ka kua lapeng la lena re ba ishe mafelong a mo go alafiwang mafofonyane gone o mongwe a ke re le yena ba ile thwaso mara ka ge re bona re a leka go nna mara o fela nne go ntshoša mago ba bebeng ba le gona ba paletse ko go botsiša ba gabo tate gore ebile ba gabo mme ke a batlaba o ra gore koko le paletse ko go dula fase lena le bana ba mokgekolo le botsiše mokgekolo gore bogadi ba gago ke kae ai masenke re mmotsiše alright papa go tlile buang gore a tlage mo senotlele re be re agile speed bend ra thotha ka yona metlhakwe ra thothelamo re fitlha mo ra ke mo ra go mmabalela khudu gore mara papa nke bo re rwala gore iša ga geno re o tseba batho ba geno a re nka se kgone go le iša bana ba ka gore le nna ke tlogile ke tšhaba alright ke ne go dula fase le mogalabe ka mola gae ke mmotsiše dilo tše dintšhi o ne go nkaraba mola le mola le ra gore koko mogala ba seng ka le botsa gore ba tšhabang ka gabo ge e le gore ba tšhaba boloi ba tšhaba gore be go lwewa ba tšhaba gore be go bakiwa dilo o paletse ko go bolela dilo tše ka moka awa dilo tše a di tšhabileng kwa nna ke kwela re gape ke be ke le tšhuana ke ne le kgaitšedi mara kore ka moga ga bo papa ke tsebe gore be go ne dikgomo ka gore papa ore kgaitšedi ya gage o rile a re e no tšhaba ngwanešo ba tlo go bolaya ke tla no šala ke nyaka mosadi ke go nyalela mosadi ka kgomotše a re botse a re kgaitšedi ya gage o mmoditše taba tše kgaitšedi a le kae a tloga ko ga bogale alright papa go lena o robetša ke ka polokwa papa go lena ba gabo a batla mmago a tsebe bo mogadi boage a tsebe boramogolo a bana ba gage go ne nto ke sa ikwešišing ge o le mosadi o ka se dumele ke re ke nna moremi ke dula le wena ke tšiša magadi ke dula le wena ebile re ya go aga mola re dutse ebile nna ke raete ka nna le wena a ke nyake family ya gešo a ke nyake o e tseba solanka basadi ba dumela gore ya soma malome ka kapa ba sa tlo dula le banna ba go bola batho ba ba tšhabileng mo ba tšhabileng gona ene le bogwe ge ba dumela gore mokgonyana a notla ka tsela ya mokhuto a sa tsebagale gore ga gabo ke kae ba gabo ke bomang ba no amogela ngwana bona ba mofa motho e leng gore a ba tsebe gore bogadi ba ngwana bona ke kae gona wena o le motswadi o nyadiša ngwana gago ga o rate ngwana gago ke sa go tsene gano moroka wa bona polelo ye o fetša go e bolela gone jwale kgaitšedi tša rena tše ntšhi di a e phela bomma gore na ba bantšhi ba a e phela ke basadi ba bantšhi kudu ba ba dulang le batho ba sa tsebeng le mo batho ba ba jwang gona ba bantšhi ba bangwe ba dula le bona dirumong ba bangwe ba dula le bona ko ba dulang gona ba bangwe ba dutse ba belegile bana ba ne ditene motho wa gona a tsebe le gore ga botse motho a dulang le ena ga ka tsoga a tlhokofetse o tlo ya kae ke ka baka le o kwange mme mola a re ka lehu la papage go ra re papa mma go bona o bolokile monna gage le batho ba gabo fela ba gabo monno ba se gona ya go ra re le papa ga ka se robale cause papa ge sa mathomo ko gore motho ga a robetse o boloka ke ba gabo go nyakega malome go nyakega rakgadi ke ba botate ba swanetse ba phuthe tate gonjwale ke tlo botsiša mo mama papa go le mama go be ba saenile
aowa e se ba saena gone jale wena o tlhabile koko aowa ka ga geno go nyetse ma aowa manyalo ago go nyetswe nna ka 10 la diponto lewe go nyetswe ngwanyana mmage ngwano ka lora 10 leo la diponto gane wa e lenyala ka praesete e kua gane nkore ke butse se sengwenyana mme wa ke mmone gabotse ke a mohlaelela mma gore na 10 la diponto le a tseba re ke bokae aowa a ke re tšhelete nnyane kgale be e le lona 10 la diponto lekgolo la diponto ke lona 10 la diponto and then o mongwe a nyetsweng ka 10 la diponto ko mofe ke mmageo le ena ka 10 la diponto 10 la diponto e ba jale koko lenyadiša ke bomang ka gore bo mahlake a ba gona ka kua gae aowa re nyadišitše ke bona nna ke nyadišitše ke bona ba sa phela gape papa a sekgala a tlhokofetse go tlhokofetse mmapele jale wena lenyalo la gago go riagetseng ka lona koko aowa go no tšwa lona sengwana lewe motseko yagile le gone jale mokgala bo ntlogetse gona ka moo o ra re le wena a sebe wa hlaba wa fetša aowa sa le go no tšwa lona 10 leo la diponto ebile mokgala ba gona o robetse alright koko ke nyaka re tsene ditabeng lene mathata ene taba bana ba gore ba bajwe ba bajuša ke sedimo sedimo sa ga bo papa se bohlokwa kudu solanka papa ebile a nyetse mma gorena le ge e ka ba lona 10 leo la diponto ge ngwana a sa tsebe ga bo papage ba theeditše radio go bohlokwa gore a botiše papage gore papa ga geno ke kae a o re papa o belega ke mang he papa go mammanke papa ga geno ke kae motho mo lo mong sa ntša belega gabo o ka sebe monna wa hloka ga geno mma go ba sa ntša tsebe gore bagadi ba gage ke kae gone jale e re gapeletša gore re ye go nyaka taba ye ka sedimo gore na badimo ba re botša gore ga botse ga bo mogala bo ke kae and then re gapeletša ga gore re santše re ye go bina ka maatla re gopele badimo ka maatla ka nto e leng gore mmenke ba itsebile a gona monno a sa tsebeng gore o tswa kae unless e le gore o ile a latlhiwa mo lasekgweng a topiwa e le ngwana mara le gona ga e le soo o tla e bolela re nna ke ile ka latlhwa then ra tseba gore okay o latlhilwe ge re go nyaka o le ngwana go latlhiwa mara monna wa reng ke tšhabile ga ebile ga itšedi ke mošeile le dikgomo papa lena ba sentša le botse nnete gore ke tswa ke le kae bana ba swere ke mafofonyana bana ba hlokofala ngwana o bolaile mmage o ra gore koko le ba ga bo papa go lena ka moka ba nopalla ko go lenyaka ba batlileng ba nyala mmago a se ba bo papage ke gore e tshwana le go ka mokgo ke kwešišago koko ka gona tate o no tšere banna fela go tshwana le nna ke le ka kapa ke no tšea lena bo mopapa bo moroka ke re banna ke bone kae ke phela le lena mara bana yona nto ka kapa banna ba le bona ba rata go senya taba tša batho gomolo e ke roma ke ka kapa ke fitlha kua ke re ke mang nna ke moroka a ke representa moremi ke nna moremi ene ka mo banna ba maubane ba emi le lenyalo leo le go le tseba ba le tsebe ke nna moremi dikgomošidi somela diponto kana o kore ke bokae 20 a diponto šidi dikgomo napile ba le ba di amogela ke re ba nyaka ngwana bona a nyalwa le yena and then ka tlhakoreng le lengwe wa phošo e ba gore morwedi a ke re batswadi before ba tlo tseba ga bo mogonyane gore ke kae le kgarebe le swentše e be lona pele le tsebang gore na ga botse motho a lona ga gabo ke kae ene ke ena a botšang bagabo a kere gore ba ga maubane ba etla and then batswadi ba emela dikgomo ene ebile ka setšo ga botse malome ka kapa ge ke le moremi ke re ke bone ele kgarebe ba kgomo mme le tate ba rwala dieta ba go tsebana segotse pele go tlo tla taba tša magadi ba ya go tseba mo e leng gore ngwana wa bona wa go nyala gona a o no thoma ka gore no ke ntšha magadi bjang date
wa go tseba mo o ya nna profo basadi ba gonne le ba rata manyalo kudu ko re wa bona go nyaka gore go mothabiša a nya ke le go tseba re o nyala ke bomang Yeah. ai basadi ba gonne le ba rata manyalo kudu and then ke yona ntwe e feleletsang e dira gore bakgekolo ba o kry-e le ba bakaka bakgekolo ba mo ba yang ke kgauswi ge e ya ko baneng ba bona go tlabe go diragala eng ene ga e be thuto ntwe moroka gore bomma gore na ba dutse le banna ba sa tsebe ga bo bona le dikgaitsedi tša rena di sa dula le batho ga ba tsebe le mo batho ba ba tswang gona gape tabe e botlhoko ra re mmago a seng ka go apiapitša bogadi ba gage e and then abuti a lena o bolaile mmage jwang nke le tlhalose mpolao e ka mokgwa e bileng ka gona o mmolaile a ile kgonyeng mma ba ile kgonyeng ba re yena ba bereka nna re tsebe gore bethata be e le eng goba ke bona badimo a re tsebe bentse a le makgong a bereka namile abuti gore a bolae mma ke lebaka la mogadibo a ke re ile a tšea ngwana a sepela le yena ngwana o la a bajwa nko ba tametse le kopelwana le mo wena mma gore na o ka re o tloga o ne le ditaba a sepela le yena ngwana a bajwa ngwana o la a tlhokofalela tseleng a seno a tlhokofalela tseleng a boa a ra abuti a re ngwana o tlhokofetse o bolaile ke mmago ke ge abuti a tlo dia tsona taba tše tša go bolaya mma o mmolaile ka eng jwang o rile o moloile mma gorena abuti o dirile jwang go bolaya mmage ka diatla o mo remile ka eng o mo remile ka selepe o mo remile ka selepe mo o sepetse a sene sefatlhego se o mo riboloditše mo a ile kgonyeng a ba rwalela re ke a bofa o rile a ekwa tšhwatlha mmane le mokgekolo mongwe a re ke tsoša tlhogo a mo rema mo a mo khurumolola fatlhego se kore a se ratha re tsogile re yo o topa maratha go sasa le nna bantšee re gona mo senotlelo bankiša kwa and then mokgekolo a beng a ile dikgonyeng le mokgekolo ke ena a hlalositšeng tsamaišo ya polaoe go ke mokgekolo la o tlhalošitše le ngwana wa gešo wa mafello ke yena be e le ngwana o rile a ekwa mokgekolo la re gape mokgekolo ga sela la ngwana wa mmolaka mo ngwana o la kitima gore a fitlha kwa ke re mma e le maratha dinama fela ena a sa le kakanya ke yena ba re tlhalošetše and then o ile a swarwa mohlho mongwe a re go die jwale nama a tšhaba tsena lebenkeleng la ga mmotong a nama re a kenya ke gore bo malome ba etla mo bankereka gore le nna ba tlo mpolae a ipiletša maphodisa e ka be a ipiletša maphodisa a moswara maphodisa a tla batho ba e gana ba re nix ke kana ke ndona mola speedbent ke yena gore le ka seganetše maphodisa a motšea motho a ipona molato a ipileditše maphodisa a se a bitšekeleng mo tlogeleng ba motšee maphodisa a motšea a fetša a tšwa goba o sa le toronkong ao wa ebile o ka re o dutše beke tše tharo goba kgwedi a tšwa o dutše gone jwale o ka yena a re tsebe E sa la nyamalla. a e sa le a nyamalla ga senke le no mo kwella gore a ka ba le thoko tše dife nna mafelelong o ka re ke mokweletše ba re mošimanyano mongwe wa mmana e tšwa gona ka mo makgweng a re o rile a feta vonorbom a nokwa mmitša a ya mo lebelela ya go yena re se ka tla go nna ke kgopela gore o nthekela magwinya mabedi mole o la mo rekela magwinya le tee a tla mo fa re mara o reng ka re ko wena abuti a re a se nna yena tsama sa le re ke mo kwelela gona moo so le a monyaka koko ra monyaka
le nyaka go diang ka ena ba re botsa gore re tlo sokola go feta le sokodiša ke eng koko a re tsebe a ka hwela ka ntle mago le na o kwetse kae gona kua Spiespan go ra gore kore putsišo ya moroka eno ra gore le mmago lena o tlhokofaletše ka ntle mo e leng gore go nduale mohlomongwe go ya ka lena mehlako ye le hlakang go ya ka lena le hlakiša ke gore mmago lena o tlhokofaletše ka ntle ge le šale le believer ya gore ge monno la bolaileng mmago lena ga sehlogo ga a katla le tlo kgona go phela le yena le tlo mo tshepa la morata gape le ya monyaka le tlo phela le yena na batswadi a re arabaneng monno le monyakang mo a bolaileng mmago lena ga sehlogo ge le re le ya monyaka gape moroka ga a butša re le ya monyaka o tlo le thuša gore le mokgwetše jwale ge le mokgweditše o ya go dula ka lapeng le lefe la mang le tlo mo tshepanang gore le ka phela le yena mara yena ra monyaka mmago rena ya gore le ya monyaka le e arabile re le tlo mo tshepa go phela le yena jwale ka abuti a lena na le tlo kgona go robala boroko le yena la mo apela la mo solela le lokologile le dula le yena re tlo mo šutelela ka mola ke motsaga ge re mo tlogele jwale le mo iša kae ge e ka ba le tlo mo šutelela a le tlo nyaka go phela le yena a ke re jwale o no ba o sepela ba go botse gore a boa monyakeng le tlo tlhaka he gware batswadi badimo a se ditlaela ke botate mogolo wa rena batho ga ba dirile tiro e jwalo a se mmereko wa lena go nyakana le bona ke mmereko wa bona go tloga mo batlang bona ba tla ba fihle ka gae ba le kgopele tshwarelo bole ka ge e le bana ba ka mola gae a le bolaetse motswadi wa mme lankwa yena santse a tle gae a tla kgopele lena tshwarelo o rietse lena phoso lena a la riela yena phoso ene o riile phoso e leng gore le golle kokonke ba dutse mo wa re botsa gore ga bo mogala bo wa gage ke kae so taba ya gore le nyakana le malome e tswa le ntšhitše gannyane mo malome ge e le gore o nyaka go tla gae o tla tla gae a tla kgopela ba ka ga itshwarela la nkwešiša a ke gane le ya monyaka koko mara le seke la nyaka motho mo e leng gore le bona o kare a ba nnagane o kare batho ba ba desperate maybe ge ke se gona a go ne nto e tlo lokang ka gae le gona moroka bokoko ba no be ba monyakiša ke matšhošetše a mohlomongwe ba kry-a maporofeteng le dingakeng gopolang batswadi a re le seke la monyaka nne ke ngwana a bolena mara ge le fetša go mo kry-a a re le ya monyaka gape a ka le kry-ela yena mogala bo ge le fetša go mo kry-a ke mang wa leng redi gore nna o tla e tla dula le nna ka lapeng laka ko mofe mo go lena a ke re sontse re tseba gore ge re fetša go mo kry-a re mo iša kae nna o ka reng ka se mo kgona mara wa monyaka mma gore na lena le ka kgona go dula le yena ka lapeng la lena ya ke re le nna gona ka mola ke dulang gore e tlabela ga gaga o ka kgona go dula le yena na awa o ka se kgona nka se kgone go kgona gona ya koko wena o ngaka ke a ke re ka kua ke ga geno a re gane o tlo ba le ga gago gone jwale koko ke nyaka go tseba mo le a monyaka go ba le monyake ke nyaka le mphetoleng ka ite re gateleng pele a ke re gore re monyake ba re kwele ba re tlo sokola go feta ka mokgwa jwale a re sa nyaka go sokola go feta ka mokgwa ntle le sporofeto lena le ne le nnoši le dutse fase le fodile gore le ka mo amogela tla ka gae lena le ya monyaka go ba le monyake koko a ke re le tlile mo lenyaka thušo bothata ba mo ke gore go bereka ka nako le šaletše ke 15 minutes mole le ya monyaka
go baga le monyaka re kgone go gata re gatela pele ge e le re le ya monyaka o a tseba koko re tlho re thuša batho gore ba nyaka batho ba bo bona ba ba kry-e ke go ntšhetse batho ka kua ba ye go le nyakiša go sasa ga o a re no tswa mo go ena a re tswe nna nka se kgone go dula le nna ke a tswa go yena nka se mo kgone nka se kgone e fa koko matlhake ka mona le nna gape nka se re ke monyaka ke nnoše ba sa monyake le nna gona gore gore ka se monyaka wena koko o tepoleletše yena wena o reng wa monyaka go baga o monyake a se ka tla koko o seke wa bolela o thabiša rena wa bona a ke re bjale bothata ko gore go sena bothata baba go ka se be le bothata ke tlo re a se ka tla mare bjale ke tshwenya ko gore ba re go tlo ba le bothata wa tseba bothata bo bobileng gona keng ke gore o e kwa morwedi mokgekolo wa gago gore ngwana o tlhokofetse o bolaile ke mmago o sešoo wena senke o e tswa o napotšie sebolao o bola mmago bonkwa o ka se re o sešoo ngwana o tlhokofetse o jile ke bolwetse ba re o bolaile ke mmago wena o tšea sebolao o bola mmago ke bošaedi tabeng ba santše yena a tswe o tseba buang gore nke ba tswe be ba tlo re o bolaile ke mmago mosadu gape banna go loye bommatswale ba bo banna fela ba ke rala re a re beng le nneta ke yena mo gongwe nke ba tswe nke be ba mmeetse tabe bokaone ge e le gore mmaga ba mo šomišitše go dianto eo wa e santše mmaga a bolaiwe abuti ya lena ba santše yena a titliše seng gore lena le nyakane le yena a tla a boabi a le tšeele le family le dule fase a bolele le lena ene a kgopele ge go kgonagala di-social worker gore di tle ka gae because nto e bileng gona e le go baditše wa bona a gone motho e leng gore o tlo moraka ene ka mola re gane gore ke gagage ka ge e le mošala lapeng le mošala le thuto wa batswadi mare lena ke ga boleng so ge re ka promouta nto go swana le ye e dirilweng re tlo ba le bothata because mo re theeleditše ke batho ene le lena ge le etla mo koko le nyaka thušo le boleleng ye le nyakang re lokišetšeng yona mara re le feng yona gore ge a ka tla ka kua gaetšetše le lengwe go diega ntongwe a kwata a go batša ngwana se ka tla gore na la re le hloka thušo bona ena be sale a tloga ke motšhaba kwa se bophelo ba butia lena bo ka se tsoge bo lokile gobane go bolaya motho a go swane le go bolaya kgogo a gona a go swana alright ya buti le ya go nagana ka yona ke ya bona ra e fete ga botse mo go lena nna mo go nna itswele ya tswa ya eng koko wena wa monyaka kere koko wa monyaka ke a mmona re wa monyaka kere koko wena nyakeleng ba bo papa ge yena re fete go yena alright le nyaka ba bo papa go lena ba bo papa a se bothata gore ba nyake a se bothata gore nyake ba bo papa taba ya ga bo papa ke tlo tsamaya le lena ke ye go le nyakela ba bo papa go lena re ne bothata ba molwetši ya tlhaloganyo wa leng ka gae o santše a tswe ka gae a ye go alafišiwa le ne bothata ba mahu lapa le la gore re le ne letswa a go kgonagale gore lapa go ka ba le mafofonyane go ka ba le mokgwa o e leng gore kwa go ne gore batho ba tlhokofale a kgonagale go ne nto e sepelang ka molalapeng lele so taba lapa lela e nyaka gore pele re ya go phetha dilo nke re no le riela phekolo ya mosagare ka moka e bore ke ya go le phekola mo re yang go bina gona go no tla lena ba ga mahlake nke re ko gore ga botse ka kula pelela go neng e leng gore e dira gore batho ba sepele ka gore
wa bona lapa go lulukisha le santse le loke mara go ka re lapa o lulukisha wa lulukisha la gana wa lulukisha la gana wa lukisha lapa wa hlakahlakana o mongwe wa lukisha lapa go robala o mongwe o ne o mongwe ka moga ya arietša nnete jwale re santse re o nyakana le taba lapa lela gore lapa lela ga botse bothata Mahlaki mme wa ka ke gogo Betty Mahlaki nna ke na ga šetse ba boletše go tlala seatla go ya le ka tše be re ditletše ka mo ka kgopela yona thekolo ya meropa ka baka la malwetše a leng ka kua gae le rena ditlogolo mma gore na o se ka mo lebelela gampe o tlo motšhabiša go bolela ka go go lebeletša gampe o ka re o go rapela ka pele gore o se ka bolela something batswadi le re malobanyana mo lehlagetše ke lekhupi go tlhokofetše mang go tlhokofetše ngwana wa mang wa ngwanaka o ka yena ngwane wa gago ga se yatle yena lena ke lena ba ngwana go tlhokofalela kae lena a mathata rena ke a mantši o ile a fetša a bolokwa ngwana ona alright balwetši ba menagano ke ba ba kae ka gae gomme le re bolela so gone jale nna a bo sa le gona ke no ba ke ba jwa mmele mabapi le gore a ke kgone go roga badimo ba ka ba nyaka ke go roga ke na le mathata mantši go goroga koko a se bothata solanka o jele nyoko o kgonne go thwasa go goroga basebeletsi ba gona ka mola ba sebeletsi go ne ngwane mongwe o thwasa ka kua gae maloba go tlile monno mongwe a re ke leboga ka mokgwa ngwane wa berekileng ka gona ke tlo mo thuša ka dilo tša gage ka moka solanka le le gae koko le tlo gorogela boimeng gobane o nyaka go goroga mara o le gae nna baba gape gore ke tloge kua thwaso a ke re o tseba gabotse gore ke thusitše ko wena dilo tše ka moka and se ke le mo boimeng jale ge ke seno ke ija nyoko ke kry-ile e le gobane basadi ba le ba nthuša le ka dijo le ka eng batho ba le ba gorogile a ke sana le wa go nthuša le ka dijo jale ko di a jwa ka no tšhaba go no tlhwa ke dutše fela a ke ije ke palela le ko go ya go epa ditlhare le batho ba namela dikoloi ba ntšha di-100 nna ke nayo a ke kgone le go epa ditlhare o thušitše ke nna kere e tla go thuša gape e tla go thuša gape o bo goroge a ke re badimo ba go tlišitše thwasong o sene tšhelete tla ka kua gae wena nna ke tla go thuša gore o bo goroge o bolela nnete koko ke mo thušitše kudu nna malome ka kapa a ke re ge motho a le ka kua gae ka lebelela gore o buang ene le o a tsebang ke bampotse gore a ne dijo bo ka dula o sene dijo a wa ben ka se dule ke sena dijo baba ke re bo fela o bolela gore a ke nyake le bala buka gobane ke na le batlhaki ya ke dula le batlhaki nna ke dule le bakhumi so nka se re mohlaki a le gona ka gae ka nyaka gore a bolae ke tlala kokotši ya dibeke o bua o tle kua gae tlo berekele badimo ba gago o goroge le tšatši le o goroga o ka hlaba pudi tše pedi wa reka bopi bo botee ba 80 solanka ba riile mabuala kua gae koša e tlo no bina bonkwa o tla bo gorogile o gorošitše merwalo wa gago ba gešo le lokolleng koko lankwa le lokolleng koko a tla dule ka mola gae ke tla bona gore ke tla tswa ke nna le yena re thušana kang koko a ba felletše le go gorogile akere ke mo thušitše kudu gore a ka tla a dula gae wa kry e le gore o dutša go nento a e dirang gae ka lebaka la rane tšhelete o fetša kae mathata koko a tseba ke nna a tle a tla fetše ke nna bothata bo bogolo ba koko ke taba lapa le santše le lokele lena le sa le ba bannyane lena lankwešiša lena le sa le ba bannyane
re santse re lokiše maphelo a lena ande wa bona koko go thwasa o fela o gatlhana le di-challenge di go ruta se sengwe koko ge nkebe nna ke thwasitše ka gae le bakhumi ke ne nneta re setulo se nkebe ke senke ke se dula gobane nkebe ke ile ka dira matete onkwa yona 100 rand koko o e hlokang batho ba bangwe ba namela di-transport tšea peke o ye sekgweng o ya pastlhare sa gausu ge ba e tla le tša kgole a ba netaba wena e tla le se sa mo gausu wa peele molwetši ano a fole a tsamaye molwetši a go leboga wena go sasa e tla le dibeke then o tlontšhe date o le ga moreni le ya kwa kere koko koko le santse le motliše dankwa ke e tlogela go lena le santse le motliše ene o bolela nnete gare ka gare ga thwaso go boima gobane ge bagokolo ba bangwe ba reka dijo wena o palela ko go di reka go ba boima ene ka nako ngwe mona ke motho o mogolo o kry-a tšhaba go tla go nna a tlampotse gore baba ke leselo ande bale ke phoso ge motho a dumela go thwasiša o dumela go tšea maikarabelo re tlo kgopela gore le re ngwaleleng maina ka moka a ka mo paseng a tate ne le sefane sa gage and then re tla thušana gore re nyake ba ga mahlake ba Limpopo kore Limpopo le la ka moka ga lona ba ga mahlake ba jwelele a kere botate ke batho ba kgale prof ke dumela gore a mangwe a maina a leng ka mo dipaseng a gona kua ga gabo jwale ge ba ikwa leina leki ba tla kgona go tepatametša ba kgona go kwa gore no mohlomong ke ba magaga bo rena dinepe tša tate le ne le tšona kere wa bedisore ke lena a ke re ba le di-album tšela tša rena be di le kua go wena le seke la ngangišana batswadi lena go no jwale ge le ya go dula ka kua reception le gopotšaneng gore dinepe tša tate di kae and then ge le di hweditše le tle le re feng tšona and then page ya Moroka le page ya ka eska kapa e nabile kudu e ampore e swere ke re lefase le ka moka mo e leng gore Limpopo ke le lennyane gore motho ga mahlake a ka no tšwelela ga e kwa leina la go tsamaišana le la maloma gore la papage or la tate mogolo age re tlo ba hwetša ke na le bonnete bo and then se sengwe lena le ga botse lena a le tshwenye ke selo nna ke tshwenye ke sa dipereko o feditše sekolo ka ngwaga ma 2017 o nyaka go bereka ngwanešo be ke bereka mara bonrakile ke tsebo bothata o diileng a ka dira selo o no re o apere uniform o sa fitlha ba re jagaveg sa le bane gore dule ga e re tla go bitša le jwale okay o ne nako ka kang o se tlo sa bereka ke na le kgwedi o na le kgwedi alright ke nagana gore ya bona ba ka dula mola ke tlo ba fa date ya meropa ke tla ria re ke ba fa date ya meropa ke ba fa date ya meropa ya ka mo bopedi nke re nyakele mo e leng gore papa go bona mo gongwe ba phelela gona re re ge re bina le sedimo se ka re batamela ka bogausu la ikušiša koko ya then tšentši re tla di bolela mola le tla di bolela le morena le ntate maleng baba e kgono le re le ka kua gae ka mo lapeng go no tla dinosi tše dintšhi tše di no kutama mo motlhareng a di a leloma be di nyaka gore loma kore be di tsamaela fasana ra tswalela menyako tša kotama mo setlhareng ke a bona awara tše pedi ka moka tša napa tša fofa tša sepela ke tse dinosi dira goreng koko dinosi ka ke di dira goreng koko nko fe koko mogolo a wa nnang ka bolela naka ke rile di a hlola oo a le tsebe gore dinosi di bolela taba sedimo nna ke ba boditše kare ba bangwe ba re ke boloi mara dinosi tša boloi ke tša go sahlela batho di balome mara dinosi tša go tla di khutše ka gae di be di fetse di tsamaye di senke di loma motho ke badimo di a le bontšha gore badimo a ba dule ka molapelle
badimo batla ba sepela onkwa di tlile ka bontši a kere a di alwa le motho no a di alwa le motho di no fihla di a kotama di a fetša di a tsamaya so go ne le bothata ba sedimo ka molagae so ke tla le nyakela bona le re emele mola ke atla go buana a ke re la kwa o monšo batho ba tlo ba hwetšang o monšo o raua ke bereka le monna o mongwe wa ga mahlake o tswa Limpopo ke tla mmotša letshware maybe a ka tseba se sengwe ke di-commente tša batheeletše ka mo ao ba re tlo ba hwetša ba tlakaleng la Dr. Moremi le Kakapa Maubane le seke la Chiefta Magagešo re gona mo re tsentšha balli ba bangwe ba ileng gore re tlo sepela le bona go kwa mathata a bona a letšatši la lekgono le seke la šutahle
alright motheletši wa motse community radio gona fa le go 96.3 FM metsotso e etshelela fela go ikela go area lesome 6 minutes before the hour 11 o'clock o ka kapa isego 10 o'clock gomme ba fitlhile balli ba rena ba bangwe mo e leng gore le bona re tlo no kwa mathata a bona jwale ka ge re tlo re kwa a mangwe ra bona gore na thušo ba ka ikrea jwang batswadi jwale ka mehla re tlo no dula re le gopotša se re dulang re se gopotša ba bangwe gore nako ke ntwe re berekelang godimo ga yona ebile ke ntwe re seneng le yona so le ka sephale ke bakgekolo ba lenne le kule taba tša bona ba no dire pa tša dula tafoleng se re se kgopelago nnete fela godimo ga tafola le seke la re dira gore re tefatele nnete ya taba tše lena le ditsebago mo e leng gore le ka no di tšea lano di bja tafoleng ntle le dipotšišo tše dintšhi tše re swanetšeng re di botšišeng moroka e no ba amogela semmušo ke moka ba nape ba re fegolele sebora la thobela a ke go leboge malome ka kapa a ke go leboge magagešo re a le dumediša ebile re a le amogela lenanegong le la pitšeng tše kgolo le fihlile kgale le nyaka go tlafa bale mo go nyakega nnete le gore le no namela godimo ga tšona straight then re kgone go kwa ditaba go tlo bolela mankudu alright koko dulela mo motswadi yaka o ka tswa o dumediša gaetšedi ka mo ke ra sesi yaka wa skipases blue thobela batheletši ntate moremi malome ka kapa le batheletši ba pitšeng tše kgono ka le dumediša wa bolela mo ke ena leboa ga mohlala go tswa moteti slow thobela solanka go sa le busynyana ka thoko re sa ba beakanya e ne o tswa o ditatolola sesilego ke boletše leo ause aka wini leo la ause aka wa mmangwane aka thandi ka mathata ka gae ga kokwaka re gore re atliše mo pitšeng tše kgolo gobane ke nagana gore re hloka pitša tše kgolo ya ka gae ga kokwaka go ne le bothata a go ne kwano ka gae go ne le dintwa go ne dula go ne le mašata re no baka le lentonyana tše nnyane ga koko o raka lapelle ka lapeng la koko ya gomme le mahu re tshwenya le ke mahu re tlile mo slovo 2000 mara from 2004 go fihla no 2021 se tše re bile le mahu a ma 11 ya nke o re tšee ka kgato ka ngwaga gore go tlhokofetse mang ka ngwaga gore go a tlhokofala mang jalo wa tsebang mengwaga straight ke o ausi aka wa mmamogolo a ka o ine ofe o asho okay a ka no hlaloša re ba thomile jwang thobela batheletši ba mo pitšeng tše kgolo le bagaši ka moka thobela nna ka leina ke wine mohlala ke dula valkral mara gae ke slovo mo pitšeng tše kgolo re tlile le kokwaka ka mathata ka mo lapeng ya a re tshwenyang kore a re roba le bošego le mosegare kore sa le lehu le ba gona ka lapeng la gešo ka 2004 ka february ka di 24 go hlokofala mamaka and then ka 2005 go hlokofala mmangwane aka mma go hlokofetse jwang sesiwini mamaka o hlokofetse kore na tšwile lepanta ka mo morago kore lepanta le ne le motletše mokokotlo le thoma mo lethekeng mo o fitlha mo magetleng kore le tletše mokokotlo ka moka a fela re ke a swa bošu mamaka na dula Free State standing sa gae ne ke dula le yena Free State ba nyetšwe mmago a na ba no montšheditše ee gomme o rile a tloa Free State o tlwilentše a bajwa a re šia rena bana kua Free State a rena o ya gae o nyaka go robalela
batswading ba gae awa a tla ka gae rena ba re founetse re le Free State ba re botsa mma go rena re o robetse yena mara o ba jwitse nako e telele a bajwa awa a robala ka 2004 ka February ka di 24 awa a boloka motho wa batho a seng ko ba le bothata ka 2005 wa hlokofala mmangwane aka nna ne ke le Free State ka re ne ke tsena sekolo Free State ke duela bana ba go gae mmangwane aka tlhopetse ka 2005 le hula ke mo ke sa tsebeng gore ena ka ba bolele ke nka a senge ke gona o fihla ba mputshitse le lata ba mputsa le la bohlano ba re go sa ka mekibelo ba boloka a senge ke gona o fihla and then ka 2006 gore mo mathomo a ngwaga 2006 una le mmangwana ka wa shetse go kwa kana le bana ba i7 ha ne le bana ba i7 o shetse o mo 1 o tlhokofetse 6 ka moka and then wa shetse ngwe ke motho mongwe wa ithatela madila 2006 go tlhokofetse mang 2006 o tlhokofetse mmangwanaka and then ka o tlhokofetse ka 2006 hule mahu a mabedi tlhokofetse mmangwanaka le malomaka mmangwane le malome ba bolakeng mmangwane go re ha ba jona go etellene o no tlhakatlhakana wa ishua spetlele wa pala a tla gae ramisha kerekeng le gona pala a roballa kerekeng malome le yena o robetse the same malome le yena o no tlhakatlhakane yena mare o ba jwitse nakonyana e telelenyana a hlokofala o bane before ka 2006 before mahu a hlaga mangwana ka wa shetseng go njwale o ke re mo ithatela madila o rile a tswile a ile mathosaneng ba go rusha gona molaga e Slovo a ile mo ona le ntato mo ba o ile a montsha gona mo a mmotsa re khopala ro botse ba ka mo gae gore ona le mahu ka kwa gae a mabedi khopala ro ke ba ememe e sa le gone jwale ka re ke bona batho ba tlhokofalang ke bona batho ba babedi gomme awa mangwana ka o itlishitse taba ka gae o rile a fetsa o itlisha ka gae batswadi koko le tatemolo a zange ba motjela hlogo ba no rawa a e gona yeo o bola ke jwala a e gona yeo a o makhua a ile a hlaga o rile a thoma a hlaga o tlhokofala mangwana ka wa mathomo bathoma o bona rawa go re tabene e bolela ke ngwana rena ke nnete wa hlale leng gape ka December malomaka gore ke makhua mabedi a le ba mangwana ka na a bolela ka ona a re ba mmuditse mona ile gona and then ka 2006 ka 2010 wa tlhokofala mmangwana ka o mongwe ka 2010 lena o ba jwitse na le motho a llang ka maoto ka 2010 awa wa ya re putse rawa mme mahua a fedile jwale re tla khutja ka 2021 wa tlhokofala mmangwane aka ena a tlhokofala mmangwana ka ne le motswetsi wa ngwana o le mmanang re tle le yena ne le motswetsi mai o motlwetsi a ne le matšetši a mai 7 ka 2021 tlhofetse ka August ka di 7 lena o ba jwitse na ntja ba jwa ntja le mmeleng a wa belega ntja ba jwa wa ba feltsa mo moya ha o itswa na me a shia lesia and then ka 2021 eo ka November ka di 26 wa tlhokofala ntatemogolo a rena tatemogolo o ba jwitse after poloko ya ngwana gae ya after poloko mmangwane aka tatemogolo o ba jwitse a tshwara ke maoto rarare maoto a tla fola a wa seng ke a fola maoto le ntja ala makura a rurugile maoto a fetsa mo a wa ka 26 ta November a hlokofala ntatemogolo le la bohlano bile ne ke itwa ke le mmereko ka ngwaga mang ka 2021 le bolukile gabedi re bolukile gabedi ka 2021 before tatemogolo wa ka hlokofala ntja bajwa ne ke na le ngwana monnya we ke sa immerekong ke lofile jole ke a makala tseba ngwana e rurugile ke ka jole ke a makala ke re jole tseba ngwana e ka no ruruga jole ndane wa diragalang a wana mbile ke a le creation ke lo hlalosha ke rape ngwana shua ntlaba tsebe rurugile e ka ba ona le ngwana a reng a robetse maybe una le ngwana mhlabileng ka nto ka motsebeng o rwa mme mara wa ona bothata ngwana re ra ba hlokomela ona bothata nambile ka gae ka fihla ka gae ka ba o hlalosetse ka rawa nka se ngwana ka misha clinicing mola ke sa tsebe gore bothata keng e fikillo tsa batho ngwana ka tla tlhaka ba wese e re ke tšeng ngwana ke mishe motho mpele ke tsebe ke ra ke ya clinicing ke tseba gore ngwana bothata keng a wa ka gae tatemogolo wa sepela tatemogolo tsela tša di butši o tlo hlokofala a wa jwale ke nako tseba gore bjale ngwana le ka mokgwa o tlo fola ba rawa ngwana o tlo fola
a seng ko e ba le o ka sebele bothata mo ngwaneng e no ba fela gore ena ke mabetla e no ba di-sign tsa gore ka mo lapeng o na le o a tlo tlhokofalang aowa a ntša mmeo a bolela gona mo ne ke mešitše gona a ra aowa ntate mogolo o na le kore ka lehu la mmangwanaka ngake na ba e biditše ka kua gae ba re ile o tshwara lebitla la mmangwanaka kore a ke tse gore kuša gore ke ntate ngake ya mmangwanaka e ngake ena ba e biditše ka mo gae ke ngake ile ya tliša ke mmangwanaka ka mo gae and then bo tate mogolo bo koko ba tšea tabe ya e la ngaka e lana bile ke ba re awa e tlo ba ngaka ka mo gae nna la botlhano ba rile ba itla ka ka felera la mmangwanaka ra ba ra aowa nna taba tša dingaka a nna nto ngaka eo re ka se a re e tsene ka re ngaka tša ka mogae ke tše ntšhi na a re e tsene aowa senko ba le bothata ntate o tlile a bereka ka mokgwa a berekang a senko ba le bothata mara mola lehung la mmangwanaka ngaka e tšweletše le ntate molwaka ka re ba boletse gore aowa kore ka mokgona badiri ba ile o bereka gona kua lebitleng la mmangwanaka di fetetše ka mo go bona re le ba re aowa ntate molao a tlhokofala and then a fetsa tlhokofala le ngaka e le ena o tlo mošala morago ke ka mokgo mahu a ko gae a tsamaileng ka gona ngwana ga go bola ke tsebe o feletše kae awa ngwana o bola ke tsebe ena o ile a fola ebile a senke a tšena ko ne gore tate molao ka sena tlhokofala ngwana o le a fola ga senke ba le bothata ene ka lehula ntate bolaka re bone mehlola ka kua gae tate molaka o tlhokofetse ka labohlano ka di-26 ya november and then ka di-27 heshe ya tla tlo motšea awa a dula mmošareng beke ka moka nto e re tlabileng kore o dutse beke ka moka mmošareng na a tshware ke ice na sa tshware ke ice o tlile ko gae senke a tshware ke ice kore bile o nkga ba barela ba rawa motho a tshware ice beke ka moka ba lekile a tshware ice beke ka moka o lokile le mokibelo wa ditse beke ka moka mmošareng a senke a tshware ke ice koko taba tše di riaga ka ga gago di dia ka maaka e re nke re no kwa wena di hlalose ko wena nna ena bile di a nthara ka mokgokeleng ka ona ke sokotse baešo bana ba ka ba fedile ka go fela wa mathomo ke mme ngwana wa bolelang wa bobedi ke mme ola wa boraro ke mmeo ba fedile bile o tlhwa ke bala ko o tlwampa o kgora baešo kore ba no lwala mme o founne a le Johannesburg a re mma e tla ntšea ke nyaka go tlhokofalela mo diatleng tša gago ka tsamaya le mme ola a leng ko thokwele a nkišana ko ra tsamaya le labohlano mokibelo ra boya e re tsena mo tseleng mo koloi hana o tla gae pula e nele kudu napile e apala re a ema moo mme ngwana wa rawa a re ye ko kutung ya thaba kwa re mje ro robala ko thabeng koloi yeši monna o re boela ka rena morago nna nke boele morago ke nyaka go tlhokofalela mo diatleng tša gago mma o tlhokofalela bjang bjale ro robala mo kutung ya thaba e le maria ola monna o la rawa le ka se theowe koloi ke e tšwela kwa neila awa ke napile a emiša e rena metši a re tla gae wa felela moo ra nna matšatšinyana nka re ke beke mo bekeng ya bobedi a wana beke a neuwe mafelo ona ka sonta ke ye lori tla e tlo laiša thoto re le koloding re tlana mo re leng gona mo moteti selobo ngwana o la re tlile le sonta manta a tlhokofala ka manta aowa wa felela mo a re ke nyaka go robalela mo diatleng tša gore o nne o ntlhola ke rago ka se robale ka nnete a ntšhia a na le ngwana le ena e sa le o monyane awa ka no sokola bjao batho ba ešo wa boya wa feta kgwedi tše kae ke kgwedi tše tharo e rile mafelo a kgwedi ya boraro ke o tlhokofala mme ola mme lebo o boya ra nna wa tlhokofala malome a bona ra boya wa tlo tlhokofala kgaitšadi ya gae mmane a ba
wa boa futhi ra nna nakonyane e telele nka re rentše dikgwedi ya foke ngwaga wa tlhokofala o mongwe futhi wa boa tlo tlhokofala o wa fejane mme ngwana o ke ye Mokgalabje le ena napile a bane bentše a lwala a re le nna ke a tsamaya o tla šala o di bona mokekolo ka mo motseng Mokgalabje o ile ko ngakeng ye o e bolelang ke ngwana o a bane be tsamaya ke mme ngwana o le ena e šitše ke motho a napa ngaka ela ya thušana le mme ngwana o le bana ba hae Mokgalabje napile ba ra nna ba re ba mpitša ke robetse ba re sepelo bitša mokekolo ke nyaka o mmona ke ye ke tsoa ke tlo bonana le yena a napa ra lo tšhamma ke re she a re le kae ke rona a napa emelela a tsamaya e le gore ba rile swantšhe nna ke tshwarwe ke thekgwe bjale ka yena le ngwana gae ba thekgilwe ka re nna a ke nyake ngaka tše pedi ke berekišana ngakela ke e tsebang yela e tee ele e seng ke tlo ba le ngaka tše pedi mo mmeleng wa ka jwale koko go ya le ka mokgwa le bonang le bona o ka re Mokgalabje go be go ne se a se dirile le mmagong awa Mokgalabje ba bolaile ke ngaka e ya bona e ntshwa e ba bolaile jwang e tla re ke bona e ba bolaileng ka re o rile o ba thuša mola ba tlo tlhokofala a bane o bona le ntlo ngwana o ntše a robetše mme ngwana o o re o na le ntlo bošio ya mpitša e le modimo a setlhare a ke re o jwetšo mebengu bjale ya mmitša bjale ntlo e mmitša o re o bona monna o mongwe ke malome ana papa eo wa moruti o tla apere diaparo tše ditšhomo wena a re ena re papa a re hae ke nyaka o tseba kwa haeno a re ke nyaka gore o tseba haešo bakeng sa gore baešo ba seleka bjale nna ka sebe gore nanka diang ene se sengwe futhi ke itimeletše ke toulo ka hae ya tšhou ya go lekana le yane mare e bokete ya boya ke timeletše ke ntlo ye ya go apara mo mpeteng ba le re ke joveidi ke ilo tše di mpolaišang pelo tsona tšeo a ke tse gore di tšea keng ka mo motseng wa ka koko lapa le la gago le ne dikatse le ne magotlo le ne mafene le neng le go lapa le ga o na katse magotlo e be la mantši a tlile morao wa ngwana wa ka o thutwa e se no tla ka mo gae wa tseba thuto yele ya tlo dia magotlo a mantši ka mo motseng wa ka le ana ba bile ka ba botša ba ka re magotlo e lle le tea mabedi mare sela thuto ya ngwana wa mma o ke rao thuto e sela e tlanka mo e tlile le magotlo a mantši ka mo motseng a khurumula le ka dipoto legotlo le ka khurumula e seng ka strolo poto ya mohlobo motala a khurumula bjale nna ka re tše ke tša batho tše koko go nyetše Mokgalabje ba nywetše mare sa fetše go ya kua bogadi ba gago o ile buang go a go tenyakela motse a se ke e kouwe re no tlhakana mo dipolaseng re bereka bjale ke ebile a re a butša ya re a butše ke nyaka mosadi o ke nyaka go monywala ka re hae ke na le mosadi bjale kwa hae mosadi o ntloetše ka mo motseng ke lwala bjale ke nyaka o mongwe ke tlo nna le ena mo hae nka swekile o botša botša nna ke tsebe ga bo Mogala ba gago wa go tseba ke no tseba pitšana a senke ke no robala ola leboa gana gore mokgekolo o tseba ga bo Mogala ba gago kgopela go hlaloša ditaba ka moka ke kgopela pele se se lebo o diala ko wena nke diale ke ete office koko wa go tseba ga bo Mogala ba gago ke no tseba mpontšha re feta a se ke tsene ka mo a senke ke tsene marongwana o nywetše a butiahe
a tlo ntšha pitšana nako o nywala e le 3,000 koko mogala ba gago ka nako a robetse ba gabo batlile difounu a dio a senke batle o ka nkisa bogadi ba gago gone bale a bile a ko o tsebe le matšeo mamotla ke kgale moroka mo go koko mo ke bona o ka re A, nke ye ka molago le. re tlo tšea nako e ntšhene nnete a e gona mola lebo nke o hlalose taba ye o e ganang ge koko a e bolela ga leboga ntate moremi malome ka kapa re re tla go tabeng ya mahu ne re tshwenya le ke magotlo kua ga makoko ge ba phošitše ge ba re a tlile le thoto a ka ge ba tliša thoto kua gae ge re gola ne re ija ke magotlo ka fase ga maoto o ne o tsoga o jile ke magotlo ile mantšhi kua gae o re o sa tsebe a ba tšhelela tšhefi a sa še tšhefi e no ba mantšhi magotlo e sa le mokhukhu gae le go timelelwa ne ke kgona go anega penti kwa ntle o ka se kry e tlebe sa le o timeletswe a gone a sankeng a timelelwa mo gare ga rena re le mo ka moka ne re timelelwa e tlebe sa le ditimetse e nngwe gape tate mogolo wa ka a re gane ga e re lebane mafelela kgwedi ne ba re ga ba reka bopi a reke 80 le 50 80 kg le 50 kg tša super p kgwedi ga e fela di o fela kgwedi ga e fela di fedile ga le be le ija bua le bona ye nngwe gape tate moremi le lona le hule o la papa la tate mogolo a ka re ne re mmitša papa re motloetse ga papa a sanka la kgotsofatša nna ne ke se gona o ause aka ke ena ke bolelang le ena lo tšentši ke wa mmamogolo aka a sanka la kgotsofatša ba re o bodile maoto same time o re tlhokofetse le gono a tsoga a bodile maoto bosasa before ya mmušareng ge ba ntlhalošetša nna ne ke se gona go se robale gae a gone boroko ka koko aka a gone boroko kore ne ke prefera gore ke re bale dikarateng goba ke ile re bala boyfriendeng goba metseng nnete go fela gore ke se ka re bala ka gae e ke ba botša koko aka le tate mogolo aka ba re nna ke tsamaya bošego ke letšalelo tša tseleng ke di tliša ka mogae ke tsona dimpoifišang ke re o robetse ka mogae o kwa selo se ipupolola dikobo e ke re ke re bala ka le bone ba re nka se re bale ka le bone ka ga bona e sware gona moo koko wa e leganetša ngwana go robala ka le bone ka gare ka moraga ka ga gago e reng a le botse gore ke mammoditše lentswe leo nna ke le tsebe a senke nna ke letlwe ena a bolele gore ke mang a boletseng tabeng nna le bana ditlogolo tša ka gae ka moka a batle gae ene se se leng gona a ba re mogalaje o tlhokofetse mmamotlha ka bso a tswa a senyeile ke e ntshwa nna e bua ke e tsebe koko o mona ngwane ka mokgwa lebelelang koko ka gona koko ga a bolele nnete ke nnete pa ke ntwa bobedi koko o e bolela ngwane a sa go lebelele ga botse ene o go lebelela ka mokgwa go makala gore goreng ke gopela koko o e sware gona ka mokgwa we se se lebo a feleletse taba gage mona ditlogolo tša ka magae a ditle ka gae ge ba ka no tswa ka gae e tle be sa le wa ile o ause a kone bana bo ba bararo ba kgone go fetša 3 years 4 years ba sa tle gae metlhe ba mo tshepiša re etla re le santse batle go a stop a ba kgone o tla gae wa gae o motee le ena o kgone o tla kua slovo a e tšhomintša gage a fete ga koko a se ka tsena gae ke bothata bo e leng gore re komana le bone ba gore a batle ka gae mara ba tla gae slovo o a gae o tla gae slovo mara o palela ke go tla gae ka ga koko kore se se lebo go kgonagala gore kore like o tšhabe go robala ga geno gore le go ka kry-a boyfriend le ge e ka ba le kgono kampane o ye ga gabo ntate moremi ke rene ke gapeletša gore bala boyfriend ke sa e rating ka baka la gore ke tšhaba gore bala ka gae ke kwa le sese ya dumela ka mo sefane sa gae o a rereša bolela nnete lo tse di tiraganang ga tse dintšhi e re a fetša se se lebo le sefane sa ka mogae tate mogolo wa ka
kwa ka bolela maka goba re tsebe tla re motho mo Awa, e no re a re reshe koko ga re reshe gare o tseba ga tate mogolo wa ka a sa nkaya a go tsebe a tsebe motho wa gabo rena re rile re gola ba re tlhalošetša re kokwaka o dutse jwang le tate mogolo wa ka ba re malome a ka na le toronkong tate mogolo wa ka a rela koko wa ka ntša dula le ena gore ke patelela ngwana wa gago toronkong gomme wena se ra gore ke o nyetse gona so go felela gona so ka moka ga e ba e tseba so bomma ba tlhokofetse ba e tseba so le mmane wa šetseng ka moka le bona ba ausi aka re e tseba so e sware se selebo ke tšhaba re tše ding re tlo di lebala koko wa rereša a ewe ke nnete ya gore o ntši ngwana o e ba tshwerwe ko ana ko falpanka ke ra re peperase go mošimano a ra huduela ke eno a ya kwa e le dikeresemose nyatsiela hae a umana e le gore o na le o mongwe jwale nyatsiela o nyaka go nna le yena ba le mo lontšheng jwale mošimane o la betha o wa ka o rile a mmetha ka patla e ke tlo bampotse napa mošimane wa ka a tlhaba ola ka thipa mošimane o la tšea nako ba ba mo kgauswi ba boneng a ba botse monyelontšhe gore batho ba bolayana ka ntle mošimane o la ba a tlhokofala ke e napile o wa ka o a tshwarwa alright jwale koko ge e le re ola o a rereša o nyetswe ka mokgoo magadi a o reng a tlišitše ke a butea ga 3000 a tlile jwang ka lapeng la ka gageno kore motho ke a butea e ba ra bereka a ntšha tšhelete a e fa a buteae and then wena koko wa tseba a butea mosadi wa tseba a butea mogala ba gago mara wa se tsebe ka bo batho batho ba gabo bona ke kgole kae o ile wa ya koko a utlwe ke re ke bone ke feta ka bisi ya mpontšha re gae ke mola le ya kae ka bese le be le feta kae koko e be re feta re theoela kwa le ya ka re ya bobididi bobididi kana ke kae gape go ne mogala bo mongwe ga maubane ba rata gore ke ya bobididi bobididi ke kae koko fase peperase o feta peperase o ya kwa fase jwale wena wa se re mogala o tšatši le lengwe wa se be le kgopolo ya gore ke swanetse ke tle ke fete mo nkeke ka mola motseng mola o ganne ke mmoditše o ganne a re mosadi wa ka o ke monywetšeng o ntloetše ke lwala ka mola gae bjale nka se ye kokwa le wena ba tla o bolaya tšhelete ue a ntšhitšeng e ba fa buti a e tshwara 3000 a ke tse gore ba rile ke 3500 ya o ntšha ngwana o ko toronkong koko a ke re ye be le ya go ntšha ngwana toronkong go tlile buang gore e ba e tšhentšhebe magadi a gago a ke re nkereile ka ena e ba re o e diela gore ke ya o tlo nywala kore ke le botša nnete e ba e beetse gore o nyaka o tlo nywala bjale mošimana o dia bothata kwa gaetšo ana ko peperase jwale wena o nyetse ka tšhelete a beile o ra re wena wa nyalo e kana mokgo a ke re mošimane a se ngwana gae no ke rela gore gape o ra re wena wa nyalo dumela gore a ka nyalo ka re tšhelete ba go nyetseng ka yone e tswa go beilela ngwana gago a wa e tswa mo beilela yona jwale wa bona gore ola se se lebo o bolela nnete koko be le feta le ya bobididi le ya kae wena le mogalabe le ka feta ga bo mogalabe e le gole la palla ko go tsena o loko bobididi koue le kgwalla rena le e bana le polasa ko bobididi a kere le kgwalla rena ba re ke Paulo ana le polasa bobididi jwale tšatši la ona re nametše bisi ba re ke bisi ya fentere e ya bobididi no mogalabe koko e o jikile le wena ka kgona lebo tswela pele ngwaneso tata ba rena ke tabe gape ya sefane go bitswa ga mohlala ka kugae ga kokwanga ba tšhentšhitše difane ka moka ba bitša ga mohlala ke nna ke nnoši le mmaka nna e re bitša ka fane ya bokokwaka ya gamang ya ga rammutla koko kwa ga rammutla a nyalwa ga mohlala so batho ka moka ga bona ba tšhentšha fane from rammutla to mohlala okay e no ba mma ke tsebe gore go tlileiwang gore ena se ka tšhentšha okay so ra tshwenyega gore kwa gae ga mohlala nna ntho e ntshwenyang ke gore a ke gopole ba re wa phahlwa
gore le ga re phatlha a re sa tseba re santse re bitse badimo ba ga mang ge ke nagana yone ya gore ba re ba nyetse ka tšhelete a baile and then a gone mo badimo ba tlhakantšhitswe so o phatlha badimo ba ga mang lebo go ne kgonaga le ntšha gore o ka no kry-a le papa go esiwa ka motlhala re naka yona eo wa tsere why papa go a ka se re kwa gwa motlhala bobididi motlhala e tletše mo ka mokao gape motlhala e tletše mo kgobokwane go ne motlhala ke ba bantšhi kudu moteti motlhala ke ba bantšhi kudu jale wa koko motlhala go tswa bobididi aowa mane go ne nto e sa sepeleng ga botse mo re botsa koko gore tate mogolo a rena o a re tshepe ka moka re le ba barare so a re tshepe re kwa re kwa ga motlhala ka gore na a sa nyake senepe ke gopola ke re ke ngwalela khumbule kae a gana nto nngwe na a sa nyake senepe tate mogolo aka re sa tsebe re o dirileng go diregang kae a re tsebe selo ka ena o ka se tsebe gore ke kwa ga mang mmage a re tsebe selo ka tate mogolo aka mara o nkgodišitše ko moka le gone ke ne 30 mara a ke tsebe selo ka ena ene moroka ko go dumele ge ke re go a kgonagala gore e ka no be sewa ga motlhala wa bona ge ke le maubane ke dula moteti ge go ka tla maubane o mongwe ba no re no go ne maubane mola a ke nagane gore nka no mo tlogela mothola ka gore ke maubane o mongwe and then go ira gore bo motlhala baki ba bang baki o be a swanetse nkebe a ba bontšhitše gore nna ke motlhala mara ke tlhobana le bo motlhala ba le ba bonang ba le kae e no ba bualo jwale ga se nka no bola dilo tšeo mogala a bebile go feta le kone re tseba tate nna ebile re thoma e kwa e ya gore ga bo ke thoko eo ya bobididi a re go tsebe ya gona ka bo mokopane nna re tseba ga bo e le ka thoko ya bo bopedi kae ge ba re botsa maaka le mmangwane ya ka o a tlhokofetseng la se bone ya gage ke yona nto e re tshwenyang ya sefane e nngwe taba ya ntho e re tshwenyang ka gae sa le ba kry-a thipa ka gae ba re epetswe a re tsebe re go diregileng ka thipeo ba rafter funeral tše pedi ne ke se gona a ke tsebe gore go diragetšeng ka thipewe a re tsebe ka moka so gore a re tsebe gore go diragetšeng o right a go ne taba sa le raya sa le ka meropeng kae ba bolela gore wa thipa eo mogala bo wa e tseba so ka re ne ile bošego ba re kgopela nna gore o ka se kgone o tla le koko na ne ile gausi le gae ka lata mokgekolo raya bošego ba mmotse ba raoga thipewe wa e tseba le bile le ngwana ka moga yo motee wa e tseba le mogalajo wa e tseba kwa gae go ne le molete o mongwe ba o epile a mphe tlhogo o epile ke mang ke tate mogolo ka le koko wa kang ke re ke ga bona ba re ba tlo dira sorich ko mogolo molete ola a mphe tlhogo feta ka more o tswaletswe o feta ka morae ye re leng ka mo go yona studio se Studio se. and then ba o tswaletse mo ba o godimo tswaletse mo godimo o le Yeah. o mongwe ne le molete fela o motee a o bereke molete o mapele go na le di-pipe motlho montša plumbing tše di tswang ka ntlong di tla mo moleteng go tšhela ditšhika ga ya go so fele ga gona selo a go ne selo e no ba molete mme e bona ba okay. tseba gore ne ba o rielang Okay. mara e no ba molete ya tswela pele and then le mathata a go se bereke ka gae a gone motho a berekang ga botse oba wa berekang a phumele e re re a bereka re bereka dipolaseng go felela mo and then ka gae sa le ke gola ke gopole ba re gone lenyalo goba gone modiro wa go leboga badimo ore wa go dirang e no ba modiro wa dialoga e re gone modiro fela ntle le modiro wa dialoga ke mediro wa mahu ke fela mediro ya mahu fela ke gopola ebile ka lehule lengwe o ka rekela mmamogolo ebile a usa ka o lebetse bana ba bangwe e ke ra 11 ke badile le bana ba bangwe ngwana thandi o tlhokofetse ngwana mmaga a tlhokofala le ngwana mmangwane o aka ra feta 11 a dira 11 ka ao 11 ka moka okay le bona ba tlhokofetse mo mengwageng eo a ke gopole ba re go ne lenyalo ka gae bane bešomo and then bahu ba ge ba fetsa go tlhokofala a go be le mediro ya ditlhobolo a le tlhoboša le direng a go ne o sala a tlhobošwa a go ne o sala a tlhabelwa okay tswela pele go tšhantšhang kana e fa o ine šunya ko bolela after funeral ya mmangwanaka ana mo na tsama ngaka ya gae gona after funeral ya gae ba ile ba kira setlhare ko motlhareng gona gaufi le ana molete o ba re o epile gona mo setlhareng ba re ne ba se bopile ka thapo so mo motlhareng tlhare seo nto ka mo ko re ne le kolokoti so ka mogare khurumetso ka mogare ba re ne e na le madi
e bofile ka thapo ya kisitswe mo motlha ya ka le mo motlhareng ba ikrile after funeral ya mmangwanaka and then ka ante tatomolo ka bajwa na ba roma ngwana mongwe wa mmangwanaka wa moshimane gona mo ngakeng eo a ile mo tjela dihlare jwale ngwana ko gae o rile a ntse a ya boa ntse a ntlhalosetsa rape se suina pe nna ke makala ke fihla kua ngakela nna se nna ke ba jwang mara ngakela ke fihla kua e ngapeletsa gore e moretse a rena motho a tlile ka mo go yena o moretsa pele a gona a mo phathela sa setletseng a re jwale ne ke a makala motho la wa ngoretsa mara a se nna ke ba jwang nna ba nrumile gore ke tle ke je se ba nrubileng sona awa o fedile go le ka mogou ka 2022 ne ke shitse ngwana ko meng ka 2022 ke shitse ngwana ko meng ka December ngwana ko a logile ka di 24 tsa December and then ka di 25 wa ba Christmas wa ba gabotse ka di 26 ngwana ko ga yena wa mmangwana ka nai ya kwa ananga kenyewa yo tsa dihlare ka di 26 o rile a bua majwaleng furu a tsena ka kamoreng hape tsena ka kamoreng nna ke do makala ngwana mmangwana ka wa o tlhokofalwa mafello o tla a tshwere lengwalo a tla tshwere lengwalo o alla ke re jwale gane o lelang o rawa a buti re ko fe lengwalo leki na bile ke tsa lengwalo le ke lebala e bila senke ke le fetse ke no re thoma ke le tshwara ke ke lebala ngwanola mmangwana ka gore ke motho a lelang wa re lela mola lengwalong na bile fetsa mokatsa maka ke timela ka montlo fitla ke timela ka montlo ke kra ngwanola mmangwana ka ile o tswaletse le bate ke re ke a le phusha o le tswaletse a bona bile ke a hoella mola ke a bitsa ha ke bitsa na bile batla ba nthusha re bula le batile la re bula le batile re kire le ngwana mmangwana ka a te ka le re tse ka thapo mo paleng ya ka montlo a te gamile mo ana metse mpete a te ka le re tse ka thapo a bona bile balwa le ona mona ntse a raga mola balwa le yena ba e kalolla ba gaola thapoela a wela mo di bampele na mile re thoma re mmutisa mola re ke eng gane o diragala ga ba ra wana ke phutha beke ke a tsamaya ka bonka se loke ene le ngwaga nka se o fetse a ngwaga o fela o tlo fela le nna a bona bile ka re gane bothata keng a bona bile wa tlhalosa molo ra bona ke bone ntate molo a etla le mamaka ntate molo ka o nrela gore ngwanaka ko o latile ke nako jwale o latela wena mama hae o ka mo mora wa gae o morela re a wa ngwanaka a o ne mo yang awa na mile bitsa mo ke rawa a o le so e re ko a re tsama ke bola le mmangwanaka ke rawa a re mo tšeng re mishe motho re la go tseba gore bothata ke a ona mile ra tsa bara mothong a wa mothola o hlalošitše ka mogoleng ka gona ka mo ene ka o hlalošitše ka mogoleng ka gona taba tše di bolana ke ngwana mmangwanaka le yena mothola o di hlaloša kana mogong o rawa ngwana ka bo o tlile ntate mollo ga e fela ka bole kry le ngwana a tlhokofetse a tekeleditše ka thapo o thušitše ko tla le mmage ke ena o gana gore ngwanaka a o ne mo yang tate mollo ga ena a molatile bothata kore ditlhare tšelana ba moretša tsona ko ngakeng yela bana ba moreletša gore ngwana ko hae wa mmangwana ka a tlhokofala na bile kona re buleletse ka moka mahu a tlo latelang ka morago hae tle be re tlhokofala ka moka re šetse ena morago koko ke bona e bile sesi wa emiša mogala ba gago ba lokile na ba lokile kudu o tše bano ba mothomela tše awa ba mothomele ene ba lokile ka mo hae jwale wae ga ba lokile a ba sa go iše bogadi ba gago gale a ke re la ntla gore a ke re o lokile koko o ra re nka re ke lokile ka re mosadi ya ka ke mo kry-ile le ngwana ka re ke monyala ka tšhelete ya beili ka gore ngwanaka motho o la se ngwanaka re tla reng a se sehabo se sefe koko ke a tseba go ne se gagabo motho sa go tsamaisana le toronko o ra re koko gonjale ge ke kry-a morwedi ya go shu o ne le ngwana ge ngwana ka ga re ile phoso ke re ya ke beilela ngwano ke nyala ngwano o tlo dumela wena koko ke nna ke mokgopetse o wena o kgopetse lenyalo le leso ke mokgopetse ka re motho wa modimo nthuše ngwanong ke re wa mmona ko teronkong a re bjale ko fa tšheletela o tsebe gore ke elebešwantšhe e tlo o nywala mare ke ya mogatšago mo se santse o ije tšhelete o mphethutše ka ana mogou ke rela gore ntle le gore le adimane tšhelete le monna gago ke ya monna gago santse o ije a ke re go le mathateng santse o mo kgopela go thuše ngwana o ka gare ga bothata le yena ke ngwana gage jale wena wae o mo kgopela gore ke kgopela tšhelete ebile ke nyaka go nyalwa ka yona tšhelete eo aowa ra itše ra iša kwa gae tabe kwa gae a bane o bošetše mma raowa a ntšhe tšhelete ue a iše ko ue lena le tla bona gore na le tswa jwang o ya mola pele mola a bona mmago ba nyako tikhutša wena mo gongwe ba nyako go raka ka gae koko nna mmae a lokile kudu o loka jwang a go rela re tšheleta ngwana gage e ye go nyala ka beili kua khoto koko awa koko wena mo gongwe
ntho ya mohuto ke ile ko kerekeng ka re ke nyako tse gore go diragalang ka yone a re botsa gore no ge e le gore le basadi tswang ka ga ka lonyakang ditene a ona wa tompotsang gore ke eng a keng kae neng nako mang le go njwetse gore re tle mo ke re mogopetse ke gale ntse re gopela na gana mara re a qena le mo e leng gore wa re kgotsofatsa wa dumela Moroka dipolelo tše di boletsweng mo ka moka go ne le tše ke beng ke tsamaya ke di thalela se se mo o tletle a nnetefaletša ye ya mmangwane le tate mogolong ke nyaka go bolela le koko mo koko lebo o ile mantšomaneng ga a fihla kua a bitšwa a botswa ka thipa ye e epetšweng mo gae ebile a botswa gore wena o a e tseba le mogala ba gago wa e tseba le morwedi ya gago wa e tseba lena le ba bararo thipa ye e buile ya tle ya kry-a ko wena ngwana o tswela ya kerekeng a botswa ka thipa ye o tseba eng ka thipa ye koko bana ba bano mpostela kore nkabe ke tsebe gore ba tlo mpotša dilo tše di bjale ka tše nkabe se ketle ka mokgo bona ba mpolelang bosele nna thipa teletša gore thipa e be e tlhabile mo fase ena se nke e tlhabi mo fase thipa ene kumane e kopetšwe so thipa e kopetšwe mare e lebeletše ko keiti ba e epetše molete okay e robetše ka mo moleteng so ba e kopetše mare mo ba kopetše mo e lebeletše ko keiti ba no kgatla ko bolela ba tsebilo tše ba di bolela nne ya thipa o e tsebe koko re ya go kwa ebile re ya go tshepa rena nke re e kua moleteng mapele sese nke re e kua moleteng koko o epile molete o mogolo ka kua lapeng la gago ebile o tswaletše bana ba re wa ba makatša kwa eng molete wo mogalajo o rile o di a soriti okay bjale e rile se tšho o fele mogalajo ke a tlhokofala okay a ke re laetlwa o yapilwe re loketše pakete tše pedi mo dima molete o uwe gore bana ba se ka tla ba tsena ka mo re o khupeditše ka samente ka re he re ka o le sawa le bjalo bana ba o wela kokwa ba tlhokofala ke se ba se bolelang bjale ba tlo bolela nna kore nka re ke moloi bona ka mokgo ba dia a ba rialo koko a ba rialo ska ba kwela thoko motswadi sesi nko hlalose ya thipa ya thipa na kokwaka a ke bwa mmerokong o ile mpotsa raua ba motletše mo bošigo wa robetše ba mmotsa gore o sentšhwa yepe ko kgoneng a ba mmontšhe gore sentšhwa yepeng bale o re o ile a ya gona moo ba molaeditšeng gona ile o yepa a fetša o yepa a ba ntšha le mohlaro mongwe wa mmeng gona mo kgoneng yona mo a yepileng gona awa thipe wa senke a yepe tšatši lona leo a o ntšhitše mohlare wa mmeng wo wa fela go le so tšatši lela bošiu bona bola ba tšatši lona leo ba boa gape ba raowa tsa mo yepa gona mola o yepileng gona ke ka mokgwa ntlhalošeditšeng gona o rile a tlo boelela gape šetse ba motletše gabedi gore tsama o yepa mara ba mmotse gore o yepang gona mo o yepang gona a tlo boelela gape ke a tlo yepa a kry-a thipa eo ne ka mokgwa makoko a ntlhalošeditšeng ka gona gore ba motletše bošiu a robetše badimo go ne taba ye nngwe ge o be o hlalosa mo ke nyaka gore o gate gape godimo ga yona o boletše gore go bile le lehu ka mo gae and then ka kwa o bolela gore tate mogolo le mmangwane ba tšwelela mo tabeng ye go a bua go a tle go a re ge ngaka ye nngwe e fetša go bereka stopo kapa e bereka lebitla mathata a boa a wela tate mogolo le mmangwane nke o no inabišanyana gannyane ga etsedi aka re kwe gabotse tabe le koko e theeleditše kore ngaka e ka mo gae e tlišitše ke mmangwane aka mmangwane aka ke ena robetšeng pele ga ntate mogolo aka mmangwane aka tšatšile ka labohlano a e tla ga re go sasa ka mokibelo wa bolokwa ba biditše ngaka ela ya gae a fetša o bitše ngaka ela ya gae ba re bitša ba re le rena sentšho re tshware rena ra gana ra re aowa rena a re tshwariwe a bona mbile ngaka ela ya o tshwara lebitla la mmangwane aka
e leng tatemolo wa ka le ngaka eo koko wa ka ena o ganne o re o ganne a fetsa ba o tshwara le lebitla la ntlo la mmangwane aka after poloko a senko e ba le bothata go ya ntatemolo wa ka a tle o bajwa a bajwa namile ngwana wa ka a tlo thoma o tshwara ke tsebe ke re before ke miša sepetlele e re ke mišo bathong a bona namile a ke miša motho le ke mišitse ko go yena a re aowa ngwano ga ane bothata kore ke mabetla nke ke inyaka mo o e boletseng gona wa re ba tsweletše mo kae ntatemogolo wa ka le mmangwanaka kore o tsweletse ntatemolo wa ka le ngaka ye ka re ntatemolo wa ka le ngaka ye ke ba tsweletse ke ga mmangwana ka šitse a tlhokofetse ba tswelela diphekong ba tswelela diporofitong ba tsweletse diphekong a ke išitse ngwane wa kao a re aowa motho mme o ne ke išitse ngwana ka go yena o nretse a re ngwana wa gao ga ane bothata ke mabetla ntatemolao o tlo tlhokofala tsela tša e di butswe ena fetsa o tlhokofala kore ba berekile lebitla la mmangwane ao gane dilo tse ba di berekileng tsela di tlo buang mo go bona mo ngaka e la le ntatemolo aka okay and then di tlo ba kore ba berekile lebitla lela le ba babedi jwale putsišo moroka mo ko goreng go tla jwang gore nna le wena re bereke lebitla and then ge re fetša go bereka lebitla whatever ye e diragalang goba ge e ka ba mohlomongwe ke back to the sender e bue e rage nna ke le wa ka ga e be e bue e rage le wena as mongaka wa ka ba re beng re bereka moki a ke re ke tlhoke kwa o bolapololong gore setlhare re a se bereka kore ge mmele ge re šupa motho ka monwana setlhare ga se ka go šupa motho ka monwana setlhare se ya mo e leng gore bothata bo gona jwale nkane setlhare se berekilweng mola lebitleng se tšere direction ya gore se rage mongaka se be se bue gape se rage le tate mogolo na ke bona se se o emišitše letsogo ka nka e arabe ke tle ke go arabe le yona ga go ya le ka nna ka mokgwa ke tsebang ka gona go sala o tlhokofala mmane o tlhokofetse mmane ka phoso o ne go ne le motho e leng gore ne di le bantšhitše yena okay e le mang ka mogae e ka ba nna e ka ba sesi wena wa o nagana gore mmangwana go tlhokofetse ka phoso nna go le ka nna ka mokgwa ke bonang ka gona re ile ra re le malopong gona mola moslofo ya ba taba gore no mmangwana go tlhokofetse ka phoso cause of ne sentšho dilo tše di diragetse ne sentšho di ile ka go mong wa family why not yena because wa family a ke tsebe ka baka la gore yena ke madi a ka mo motseng wa ka mogae a kere ka moka rena a re madi a ka mogae le madi a kokae ao ka mokgwa felang ba nne ba fela ntse re gola ba re botsa gore na re madi a ka gae okay moroka ke kgopela go tsena koko o motswadi a rena a re le wena nnete re no ba re le ka go go lemoša se sengwe sa phošo ge se diragetše mo gongwe o se wa se bona motswadi aka dilo tša lapa la gago di šešerekane a wa nyalwa gabotse koko nne ene re bolela so ka go kwa bohloko ka lebaka la gore koko bana ba gago ba tlo gata mo o gatileng gona ene ge ba gata mo o gatileng ba gata godimo ga suka la phoso batho ba geno koko ke a ba sola gobane magadi a gago a swanetše a felle ka gare ga lapa la geno onkwa koko o ka ba mathateng wa ba mathateng a majwang ge e le gore monna o go rata ka nnete a swanela gore ga a fitlha a hlaole bana ba gago ene o ka se hlaole ka lebaka la o ka se nyalwe ka lebaka la gore ngwana gago o toronkong and then go swanetše go tšo tšhelete ka pela ya gore wena o ntšhetšwe magadi a wa se ka tla ga geno magadi a ye ga magistrate a wa nyalwa koko buela faneng ya geno ene ge e le gore o nyaka go nyalana le mogalabo le swantse le ye go nyaka ga gabo mogalabo ka lebaka la gore motho wa mo rometšeng a re ke abutiage abuti o swanetše gore a le botse gore ga gabo ke kae ene ka nnete ge e le gore be e le abutiage nke ba tlile ka lehu koko lapa la gago le ne mathata a wena e ba tlhokofetse
le ile la ya polokong ya butiage ko ana kwa bere le hona kwa kae mma le petleke abuti o robaletse dipolaseng ko motseng wa hae e napile gona kua lehung la abuti Gwa tlhokega ba boabuti. a wa bona family ya bomonno a ke re a ke ba tsebe awa marakoko gane koko kompotse mo mogala bo bane mosadi thui gae wena mogongwe o le motho o no bang o tšhofa bophelo le ena mo e leng gore mogongwe bo o fitlhiwa ai nna mo a ke tsebene koko o ra gore wena o ile lehung la abuta mogala ba gago wa be wa bua go sene wo o mmoneng gore wo ke ra kgadi ya bana baka wo ke ra ngwane ya bana baka wo la ke mangwala wa bana baka a se nke ke tla bontšha ke mankare a ke ba tsebe ba bo banna ba gane ge le hlatswa dizwana le apeya ka kua morago bale ka basadi koko a le bolele gore nna ke ngwetši ke tlile ka moroka ola ke ngwetši o tlile ka kakapa and then la tsebana ka morago ga lehu ga ba le go phuthwa dizwana re ntse re le gare re bolela ene le gona moroka gape ge ke le lehung go pala ke ile lehung le ke sa le tsebeng mara ke kgona go bona gore ba ke ba ka mo gae ba ke ba family ya ga moremi ntse ke sa tsebe motho koo ke nobe ke ile lehung motlho mongwe ke ya ka mmereki mmogo kapa ke ya ka mama mara ke kgona re ge ke le kua ke bone gore wa bona ba luo ke ba ka gae le gona kua mabitleng kua e ba ragadi bia dikgadi ragadi ya emelela mose ya kua e bia dikgadi jwale wena o ka palela ke gore o ne le monna o belege bana le yena and then ke moka wa palela ko go challengea banna ba kgoro bao ba bona mo gore ba bona ke ba ka mogae ba no man ke a sola man koko ai ke a sola a kore a re le wena koko re go lemoša se sengwe se e leng gore a wa se bona ene a senke wa siela shedi ene dilo tše ke tše dingwe tše di sentšeng ka gare ga lapa la gago nto mathomo a o tsebe gore lapa la gago gore le fele so ke lebaka la mothola ngwana ga go a mmolaile nna a le tsebe gobane wena le mogalabo wa gago a sankala ya maema la go nyaka go tseba gore wa e ngwano go riagetse ntwa mokhuto mo go yena kore re tsebile di-half straight a re tsebe go ntse le koko ke dumelelana le wena nna ke nyaka re tsene go ye a wa nyalwa koko o bitswa ka fane ya bomogalabo wa gago a o tsebe ga bomogalabo wa gago wankwa bana shiba go ntse le o bolokile mogala ba gago nnoši mara mogala ba gago kwa ga mohlala o mmolokile ba ga mohlala ba le kae ebele o motho o re nna le ena ko selong o tsebana jwang le mogalabo ba no tsebana ba re ba tswa kgole ba le ba babedi la mo tseba mohlala wa go tswa kgole sese e no ba di bongo fanana e no ba di fane tša go tshwana nje a ba motsebe ba ka se botse go tswa kae go diragago ga itsadi koko ge le monyakela thuso koko a boele faneng ya gabo a gone mohlobolo a gone pudi ya leseka a gone buala bo botsweleng ba koko ga a nyalwa la nkwa gore ke reng koko ga a nyalwa koko re santse re mofeta ba nnete thui ene ga e le gore koko o nyaka fane ya mogalabo wa gage a tehlabiše ene le gona o tehlabišetša kae motlogolo wa gage o iša kae ka gore wele re santse re thome tsela gore o nyakana le ga bo mogalabo e nngwe ntate moremi a re feteng go ye pele ape ye ke modu wa ditaba gombe le wena o ka re wa nyalo o nyalelwa kae santse o ye go nyalelwa ga bokokwago ene ke tipotsiša gore ge dilo tše ka moka di diragala ba ga bokoko be ba le kae o ka re o ne le 10 years a sa e gae ga ga bokoko ke kae ba re ke pp rust mokopane mo kae le lena le go tseba ga bo mogekolo a banna ko go tseba koko ga geno ke mokopane mo kae mo mašatlheng re santse re ye ga geno koko taba tša koko re di kgone re santse re ye ga gabo koko re ye mašatlheng straight mokopane koko re ye ga gabo mahua ka moka ga riega ba bokoko ba tla ke family ya bokoko solang ka etla ke nyaka o ye go mpotša gore e nyadišitše koko boang gombe le koko o feletše ke bana ka lebaka la go ria dilo ka moka tsela ye e senya maleba ba ile ba mmotša gore a boe gae
gore a boe gae gone ke sese ya gagwe o ile a re mo ena re tšatši le leng a tlile moki ka lehu a re mo ena re no ngwana mma a re tsamaye re ye gae ka baka la gore tlo tla gae o šitše ka tšejana o tshwere ka tšejana o sena ngwana le ka o tee a re no nne ka mo ke gaka ke tlo kgola ka mo a re gane gore ke gagage mara ka mola ke ga motlhala ene motlhala a monyana ene ba motlhala a re ba tsebe ena re sure le gore ke a motlhala ene a le sure le gore ke ga motlhala a gone gore nka tsamaya le mosadi ka ya lehung ge nna ke le monna ke ya mola banneng mosadi ya ka wa basadi ntwa malome ka kapa e bolelang a re ge re le lehung ba boloka ba re ragadi bja dikgare o santse o emelele o nyako tse gore ragadi šule ene a go kgonagale gore re ka ya lehung ke le monna le mosadi ka tla ka palela ke go tseba gore ka mo ba gabo monno ke ba bakae and then monna palela ke go tsebiša ba gešo gore no ke tlile le mosadi a sanka go iwa lehung fela a go iwa koko no ba te tšhireletšang mara a sanka ya felo a sanka kopana le motho wa botate mogolo a sanka ya felo ga botate mogolo o ka e netefatša jwang taba yeo gaetšedi yaka tate mogolo na gana koko aka ya gagago koko ne re ya gagabo ka lehu fela e go ne lehu ga bokoko aka ke gona mo go iwang ga bokoko aka e le ka motšhare sala ya neng gae a ke tsebe ge re mmotšare ne re tšo ba re botša gore santše re o phatlhelwa gae le gona mo ke reng ba boletše ka thipa ba moditše gore ngwano nna santše ke ko no gata ga ga bokoko aka a re ena a itsene nna ke ikele moroka ga bolela ka tša mahu mmaka o bolaile ke mmatswalage mmago wini o bolaile ke mmatswalage mmago o la robetšeng kwa fase ba re o bolaile ke girlfriend gore mollo mongwe malomaka ba re bolaile ke mmagongwana ka moka ba kgogo kokwaka go mollo mongwe bolaile ke monajo la gona ba bona o ratana gona koko a ba nyadiša motho ka gae a ba le bommatswale a ba le koko a se banya a ke re le ra go a nyala motho ka gae bothata a re lokišeng modu lapa la koko ke kgopela go tsena re tsena ka motswetšing ya go ka bona ke rometše molaetša fa le ka re taba ya batho ba ka botse go ka itheletša e sa ya and then e sa yang ke nagana gore koko le ena ka lapeng la gage o duma o ka re lapa la ge le ka kry-a khutšo mathata ka lapeng la gage a fela koko o šetse ka bana ba kae go nyaka bolasoke o šetse ka moane so koko o swanetse o kry-e thušo ngwana o moane o a šetseng a go phelele a se ka go tswa ka diatleng ditlogolo tša bana ditlogolo tše tša gago swantse di go phelele ande wena o a ba jwa kere o a ba jwa ne ya o tlatla o tlhalosa gore mathata gago a malwetse keng moroka ke kgopela re batho ba ke ba boela bone ya ge go kgonagala bagalabe ba ga mohlala ba babedi ba batle ba be gona batle ba re botse gore batho ba ga mohlala ba tswa kae no ba ga mohlala kere re ka no okay re tla e lokiša e tshwenye ba ga mohlala ke ba bantši ba re ba tsebang ba bantši thatatatata motlho mongwe o mongwe a ka tlatšwe le gone o mongwe o commentile mo a re ba ko ga mohlala bobididi wa ba tseba mara e mpontšha gore e ka no be se ba ba bokoko ka gore koko ba ya bobididi o fetile ba re ke ka mo mara yena a ya bobididi jwale go ra gore a retse re tlo bua la bone magagešo re tlo kry-a thušo mo ke no se gore na kgaetšedi yaka emergency yaka e hwetšang ka kua ga moremi ke ya mohuta mang motlho mongwe go tloga bosasa go fitlha go ba nenneng a right no o a ka tla nako ngwe leng ka moka ba eno ba mathata mara o a ka tla a tla kry-a ditaelo le go sasa ka tla bo moruti ba tla ba thomile ka taba ya ditaelo fro ya ba gešo re tlo bua la bone mo re a bua ke re koko a le sa bolela lebo ne ke gopela re le gopeleng koko ra bueng koko o nyaka thušwa ke re lapeng la gage le yena ga a ne boroko lapa la gage le ya momakatša bana ba gage ba ba felelang fase le yena ba momakatša koko o tlo bua ene gore a tla boe koko a tla beresane le rena ko gore ga go ne ka mokgwa moroka a ka yang go epolela dilokua ga koko a swarela koko motse ola wa gagwe mohlomong a robadiša le bahu ba e leng gore ba robetše koko a segona lena le bana a kry le ditlogolo so mathata a lapa la koko a nyaka gore koko a be kgauso le moroka and then gore moroka a kgone go thuša lapa la koko o tlo bua kere re ya go kgopela magolo le gona kua bobididi kua re tlo ba nyaka batho ba ga mohlala re tla ba hwetša
a gone molato moroka e tswale le o ba fe di-phone number. A ke lebogeng batheeletši ba motse community radio station ka dikgokaganyong tša leyago ka Facebook magagesho ka moo Facebook banna re kgopela gore le re vouteleng le ya bona ka mowe banna ba re sefoka se siwe ka mohlabohlangene banna re thušeng banna re vouteleng banna ka mogole ka gonang ka gona voutu wa lena banna e bohlokwa kudu le thekgo ye le re fang yona ka mehla le ka matšatši ge le ka mola pageng ya rena ya DR Moremi ba e leng gore a le gona mo Facebook le tla bona gona le di-linki mola o bula linki mola ya go botša gore Moremi shu wena wa choose wa fetša wa submita magagesho go vouta ga gore tla be re go re go thabela kudu ka matla o ka vouta gantši ka mokgwa o ka kgonang ka gona malome ka kapa a ke leboge family ye ke go leboge le wena ba ba nyakang thušo ga Moremi difounu ke 071 398 1508 071 398 1508 go ba le ka founela 072 133 6761 072 133 6761 le tlo kry-a the right reverend malefo go ba founela 060 959 0303 060 959 0303 mola Facebook o no tsena mola letlaka le la Dr. Moremi wa thoma wa re like wa bua wa re follower wa kgona go ithuta tšentši tša setšo le tše dintše e leng gore ge o ne mathata and then o ka kgona go a rarolla ditaelo di gona go sasanga ka o bereka tsogela mfurugu ka thu ge le ka se fitlhisa le nako ke tlo ba le mabaka magagesho ya le leboga go tswa go nna ke le kakapa radio ka go rialo ke a go leboga tsebega go tloga ka area sene go fitlha motsetsong wa jwale ge e le ga jwale gona ke tšwele